¿Lista? Aquí hay unas letras. Cuando yo señale una letra, tú me dices su sonido. Vamos a practicar. ¿Cuál es el sonido de esta letra? El sonido de esta letra es K. Intentemos con otras. Dime los sonidos de todas las letras que puedas. Cuando yo diga empieza, empiezas aquí. Y sigues a través de la página. Señala cada letra y dime el sonido de esa letra. Si llegas a una letra que no conoces, yo te diré el sonido. Pon tu dedo en la primera letra. ¿Estás lista? Empieza. A. E. Recuerda decirme el sonido de la letra en español, no en inglés. Me lo sé más en español, Vamos. me lo sé más en inglés, no tanto en español. No te preocupes, continuamos aquí. Continúa. Continúa. A. Para allí. Muy bien. Sí te sabes muchos sonidos en español. Buen trabajo, Luna.